Sabilang peteng beli setata mangayalan Iluh, Iluh Sari. Kéné. Gering itu ada sing macam apa, barang bilang peteng. Magending ya, kéngki. Kan manusia magending. Matiang. Matiang. Apa matiang? Raksasa. Yang ngidang matiang raksasa, maan pis 100. Terus apa? Terus tali. Ané orang kingen. Pengumum beli banjar, matiang raksasa, maan pis 100 tali. Ané mang pis nyén. Di ngawang. Cici, cici, ngujanya manggai sing tawang ci. Muji lepung penggang muji matiang raksasa tu, aor raksasa mati ci bangkau. Han ngaben pling sing mulas juta cin lan pis tu, ngalih pis 100 jali bin kuda cinoro. Ingut ciné. Cimané politik ci. Apakah harga diri ci tu maji 100 tali? Apa ci ngelapis 100 tali, men ci sing bisa ngatur kéweh. Yang penting pengaturan. Kéngkén carané ngatur. Makana ci maca buku agama, ci apa-apa ada ci kena ngono galeng buku agama. Ci baca buku agama apa-apa tu. Di agamaé? Mungguh. Pa. Catur Purusartha. Pa. Dharma, Artha, Kama, Moksa. Maksud ci tu? Ancing lapis 100 tali. Lapis 100 tali. 30 tali. 30 tali. Anggon dharma. Dharmaé? Kewajiban. Contohné? Amun cing lak panak sekolahin panak ci tu kewajiban tu. Amun cing lak kurenan mara bangun bang belin dapur kewajiban tu. Setok. 30. Bin 30. Bin 30. Anggon kama. Kamaé? Kesenangan pribadi. Apa demen cie? Aduh jalanan. Setok. 30, delek-lek ke 100 norok ngutinyen. 30 dharma, 30 kama, tangasané tabung untuk hari esok. Ngencel mu cewek. Makan di buku tu mungguh sedana sedaning dharma, sedana sedaning kama, sedana sedaning arta. Ngerti ci? Ngerti. Ngerti ci? 30 dharma, 30 kama, tangasa tabung. Ngerti? Ngerti. Bibi ulian ci telun betawang tu. Ngerti? Ngerti. Ané sing ci ngerti. Pis 100 tali di jo tekané. Tu asing ngerti. Kan ngedum 30, tangasa, ngerti. Uyang-uyang nasa ban Cina. Bedané, yén kéné té pocol ci melajah masenti né. Di tu. Mau kawin, mau kawin, di awak cerita suluh di kawin yang banyak, banyak, banyak santi, banyak damai. Di kekawiné? Mungguh. Pa. Utsaha talarapana. Artiné? Hidup cina harus punya usaha. Tidak boleh berpangku tangan hidup cina. Tuh, harus tekun. Kun, kun. Ci sing tekun ci. Di kéto. Bin dadi tukang, bin tukang pajak, bin tukang borong, bin tukang parkir. Lagai jemaah ci gaén-gaén sing pragat, bin dadi guru, bin tukang, lagai jemaah ci gaén pragat sing gaé. Baru tepuk ci tabia malu ci nadak mau tabia, lima buah tabia ci mudah tabia. Pang nyak berhasil. Tekun, kun, kun. Wah, apa tekun, wah? Ci, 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 ujang ci bisa. Wah, bisa ngukir. Ngukir ci. Apa ukir? Paras ukir, kayu ukir. Yén mapragat? Adab. Nyemli nyén. Adi gaé kan? Layah basah kenampalan paras ya, mah. Adi kebut-kebut nasa ban Cina. Beda ci blog né. Blog, wah. Blog sing aci sing ngerti kan pemikiran saya, wé. Blog. Blog. Pak harus ci melajah. Nara ana mitra, angluyakan wara guna rumuun. Apa artinya? Tidak ada sahabat yang melebihi daripada pengetahuan. Pengetahuan itu sahabat utama. Kejarlah pengetahuan itu. Patut né? Ci harus melajah. Melajah, wah. Ija melajah. Ija melajah. Si guru. Maya. Ada guru gratis, punya ada guru gratis. Wah, ada yang lah pipis apa, ngon maya. Dakin gigi. Adi ngeruwet-ngeruwet men ci masalahna. Bedayan kéné ci gelem né. Gelem wané? Gelem ci sing ngaji sing ngerti otak ci sing jalan. Gelem. Gelem. Banyak segar. Ubah dan. Iya. Ke dokter. Maya. Nenen malu céng wa ngerti ké kena ciné ngerti wa. Nyet ci nulungun wa neng suksema wa. Nyet ci mengentaskan wa dari kamiskin wa brek wa bertengkiu perimas kan ci. Bungut ya. Kalau ci nulungan wa tidak memenuhi sasaran. Adi kéto? Yan wa bedak yéh bang, yan seduk nasi, yan kiap galeng wa bang. Men ci. Wa penting sing kén tutur agama. Coba wa tutur. Ané penting ci? Pis. Pis wa bang. Yan ba bang ci wa pis, wa ja ngedum 30, tangasa. Élah wa tutur bang ci wa, entut ci dum wa. Oh! Adi da gering to di lengah banjar ci ngampen ci didian ciné. Pura bang ci tu. Tugas pemilihan capres nyén pilih ci. Iya, ci jomong ci. Capres. Tuh wa inget orang wa. Kéngkén wa orang nu sing inget-inget. Luber. Luber, é? Langsung umum bebas rahasia. Langsung. Ci langsung ke TPS nyoblos, tidak boleh diperantarakan. Umum ajak makejang milih 17 tahun ke atas. Bebas. Apa nyén ci milih orang lain tak boleh memaksa. Rahasia. Orang lain tak boleh tahu. Foto. Luber langsung umum bebas rahasia. Ci nyén pilih ci? Wa golput. Kan hak to kebebasan. Kecil lé. Pilih to sing. Man keliru. Melén pelih jak keliru, é. Melénan. Yén pelih hukum ci ngenon. Keliru dadi benin. Maksud yé? Amen ci sing bareng milih pada saat pemilihan umum, suatu saat terbentuk atau terpilih seorang presiden atau apakah, pada saat dia memimpin melakukan kesalahan dan lain sebagainya, ci sing dadi protes. Dia gitu. Ci tidak bareng milih, berarti tidak ikut memiliki. Pang ci berarti bareng protes, maka ikutilah bareng ci memilih, itu kewajiban ci sebagai warga negara. Eh, demen ba ci Anup né. Demen sing. Ini demen. Demen sing Anup né. Ibi bo liwat di wang Anup né nimpal kepuk cicing, eh. Makan to ci, saya orang ci, zaman globalisasi melajah lah ci. Mara orang melajah, ya, ada apa? Udah dadi apa pikir né? Pocol to ida Betara ngomong ci lengar. Keren sing ngawak-ngawak itu kan Betara ngomong ci lengar, ada artin lengar gitu. Apa artin lengar wané, Céng? Artinya lengar itu dapat dibagi menjadi tiga. Dum ci telu, nah, suai. Betul ci, betul, dum telu, dum telu. Artinya lengar bagian depan, bagian atas, bagian belakang. Yén lengar bagian depan, artinya ci IQ tinggi, pengetahuan luas, ci pinter. Asal wa dueg, pasti di malu lengar. Amen lengar di duur né, oversex, ilmu mental tinggi, bagian cewek kuat. Amen lengar di duur né, ayan-ayanan. Wa bukonyo lengar, ci stres. Ngujang wa stres? Ngitungan telung dasi, tangasi. Stres ci. Makanya pang da ci stres. Kéngkén carané? Berhentilah ci membanding-bandingkan diri ci dengan orang lain. Berhenti membanding-bandingkan diri dengan orang lain. Positive thinking lah ci. Olahraga. Selalu, selalu. Méh nyangket ketan ci nah. Penyengeti to. Belajarlah ci, tuntutlah ilmu setinggi-tingginya. Dudu dadi apa pikirné? Sebab zaman globalisasi, kebutuhan hidup semakin kompleks. Oh, yan butuh hidup kompleks. Ing patakon benar-benar né. Ing kéné. Kebutuhan hidup semakin kompleks, artinya kepentingan hidup, keperluan hidup jani semakin kéweh. Semakin liu, makanya ci harus maju, pemikiran ci harus luas. Pang ci bisa membaca situasi zaman. Sebab hidup jani to makan yang penting to, liu kebutuhan to, primer, sekunder, dan lain sebagainya. Kan makan primer, sekunder, Profesor? Legener, ah. Kéto pang ci nawang to, penting hidup pang ci nawang to. Nak kéweh di, da ci itu merotes dan unjuk rasa kan, berpikirlah ci. Oh, berpikir pang bisa ci médan cén beneh, cén pelih. Pang ngerti to, anggon otak ci, ci Betara ci bab, kén Betara ci bab, pikir anggon berpikir, pang ngelah ci wiwéka. Wiwéka to ci pang bisa nimbang-nimbang cén beneh, cén pelih. Apa buin ci berpikir, harus pikiran intelek, harus maju ci.